Oh Gott, des wenn ich schun sek. Eb Manni geht los mit die Rittel. Oha. Fix. Die Dekunuss. Was tu ich mit der Nuss? Meine Gegner betäuben. Ja gut, meine Gegner betäub ich net, die schlag ich. So, Nüsschen. Dann jetzt, Alter. Was möchten Sie? Dort net da unten schauen. Ja, ich weiß schon, wir müssen oben. Pass auf. Der Plan is, nach unten zu gehen. Grad die Frage is, wie geh ich da rein? Des schneiden kann ich net. Kann net sein, dass ich's abfackeln muss. Pass auf, Lianen. Ja, mal schun Murphy. Mister Link. Wir klettern. Machen wir Speichernummer. Also ich glaub, springen tut er los, oder? Braucht es jetzt? Ja, net, oder? Was möchten Sie schon wieder? Oh, Spinne. Ja gut, wir müssen abbiegen. Aber jetzt werd ich mal die Kisten plündern und da hinten reinschauen. Beim Festhalten, ein Riesengeheimnis. Labyrinthkarten. Ja, die brauch ich. Pass auf, die Karten, die findt sich natürlich da drinnen. Das heißt, blau hab ich Besuch, gell? Die Lara, da war ich noch net. Aber wenn's blinkt, da bin ich aktuell. Da kennt ich schon mal aus. Und jetzt haben wir 1F. Und bis 3F geht's auf. Und das ist wahrscheinlich unten, oder? Im Keller. Höchstwahrscheinlich. Okay, fix. Ja, Navi. An die werd ich net kommen. Geh weg da. Bin ein Profi-Türöffner. Und du Lump, mit der Waschen. Den schlag ich jetzt. Kuckuck. Wie schaut's aus? Reiß dich zusammen, du brauchst noch nicht. Pass aff, dich geh widder aff. Jetzt so widder. Okay, wann bin ich vun wo? Bin ich vun do kemma? Oder vun do hinten? Ja, pass aff, was kriegen mer jetzt? Ich glaab, e Stoßschleidern kriegen mer, oder? Jawohl, do is schon. Die Feenschleuder. Die legendäre Feenschleuder. Un die platzieren mer jetzt. Nach unten. Pass aff, gleich mol speichern. Oh Gott, driwwer mer so. Geht jo. Meisterschütze holt. Pass aff, Rubin. Die Deku-Kerne. Un ich brauch halt Munition für die Stoßschleidern. Dann kennt ich gleich mol aus, wart emol. Der Nachschlag. So, pass aff, der Plan is mit de Stoßschleidern, dieses Ungeziefer zu ballern. Spinni, Spinni. Aufs Hirn. Jawohl. Mag ich Sniper, dann is um. Ja gut, die Nummer im Deku-Baum is grad zum Warmwerren, gell? Bissel Tutorial. Bei der Plattform unter mir. Wart, is einer? Was bist denn du? Schneller los. Droppst du was? Jawohl. Aber ich glaab, wir müssen von do rum oben springen, oder? Kann das sein? Auf 3F. Nein. Pass auf, do drum hängt e Spinni. Do drum is e Kisten, links is aa ene. Aha. Der Bums geht auf Zeit. Aber wir benötigen etwas Feuer. Hier bei uns braucht's nix. Damit es aufgeht. Kiste, ich komme. Geschwind. Geht emol. Bei das Nüsschen. Oder ich kenne bissje gesacht. Der Kompass. Alle Schatztruhen. Also rechts unten. Der bleibt net. Nee, was? Also so, wenn's mir ernst wird, muss ich besser spielen. Oh Gott! So, klappt schon mal wunderbar, gell? Also gar nix. Das hab ich da hinten droschen. Oh Gott, ich bin schon gestorben. Aber wo hab ich Feuer gehabt? Es läuft schon mal besser, gell? Also, so wie es nicht laufen soll. Gibt's ein Herz? Nein. Ja, ich sag dir eins. Alarmstufe Rot. Alter, warum bin ich so gescheitert? Aha. Was haben wir da? Goldene Skulltula. So, passenderweise ein Herz. So, trau dich. Schluss damit. Pass auf. Haben wir gespeichert? Dann springen wir. Und ich glaub, wir müssen relativ in die Mitte springen, oder? Damit es zerlegt. Schaff ich das? Jawohl. Also, wollen wir uns bitte. Okay, gut. Das hab ich schon nass. Jawohl. Genau das wollt ich haben. Bei der, do brennt et Feier. Wart emal. Eine Münze. Die kriegen wir auch noch. Oh Scheiße, wie kumm ich unni? Mit einem gekonnten Sprung, hä? Jawohl. Aber grad die Frage, was bringen mir die Münzen? Kann ich die eintauschen? So, ein Herz, wo ich nicht brauch. So, ich vermute mal, wir müssen da oben, oder? Da hinten is e Tier. Aber die Spinnennetz, ich glaub, die muss ich wegbrennen, oder? Kann des sei? Da bin ich wieder um. Ja, wart emal, Feier. Feier haben wir da. Alter, mit dem Feier muss ich ja da mit. Oh Gott. Oh, das Ding, da muss ich schnell sein. Okay, bumm, Tempo. Rein do. Aha. Ja, die falsche Nuss. Merke dir 2, 3, 1. Rechts vor links. Bah, sie blärt schon wieder. Ich weiß schon. Oh, Scheiße. Am besten. So, möcht ich behaupten, dass ich planschen gehen soll. Aha, seht ihr das? Der Schalter vom Walter. Da spring ich um. So, der lässt mir die Suppe ab, das heißt, das kann ich umplanschen. Nein. Link, rechts, zusammen. Oh Gott, geht die auf Zeit. Bei der Spinne, wie schaut's aus? Ich glaub, freiwillig geht's nicht, oder? Geht doch aus. An der Schluck ist. Ein Glück, dat die net nervig is. Ja, is ja gut. Okay, Mann. Nächst Kammerl. Hey, Mann. So, widder Nuss. Ja gut, der möcht so, gell? Do gleich mol upramme. So, ja. Sehr fix. So, ja, oh, großzügig. Weil er do drumhängt jetzt, wo is er? Hey Mann, hat er Problem oder was? Aber net mal im Ernst, wenn ich jemand. Aber ich glaub, wenn du jetzt Zielsystem machst, geht eigentlich. Was möchtest du? Fire, fire, please. Und was bringt dir das? Außer eine Nuss? Ja, pass auf, kemmer bin ich von do, oder? Ich glaub, do muss flutze, oder? Also besonders lang brennt des nix. Hi Friends, pass auf. Do geht noch drum. Do is der Block. Also, wart mal, bin ich do rum? Pass auf. Ich glaub, das is die Abkürzung. auf, der Plan is jetzt. Muss ich do, ey? Schau, pass aus. Do is mei Navi. Do, man, ich kenn der überall aus. Wie komm ich do hin? Brauch ich Feier? Geht der Plan? Ich kann nämlich durchspringen, gell? Jawohl. Wart einmal, wer werft da? Aha. Die drei von der Tankstell. Ich glaub, es gibt en Boss heut. Du, geh, Bruder. Wie war das? 2, 3, 1, oder? War das? Von rechts nach links. Oh Gott, wie mach ich das? Ich glaub, dass ich die Pfeifen treffen muss, oder? Bei der 1, Nummer 2 is da drüben, oder? Und Nummer 3, gell, do? Oh Gott. Bei der schlagen muss ich net. Bleibt er so rum? Aha. Oder wie schaut das aus? Die Spinnenkönigin. Ich glaub, der wollt mir mitteilen, dass ich die Deku-Nuss benutzen soll. Moment. Die Deku-Nuss. Da ma do mal. Pass auf, geguckt, gespeichert. Und zum Bossfight. Spinni, Spinni, wo bist denn? Ich glaub, die is net im Schirm aufgelegt, oder? Geh ich davon aus. Oh Gott. Speich nochmal. Kuckuck. Do sin mer. Ja, widder die bleede Kuh dummert. Und? Jetzt man ich, hat sich geschnurrt, oder? Ein Sprungparasit. Gohma. Alter, das muss aber so. Schwierige. Wenn's im Raffer fliegt. Ja, aber das ist doch. Oh Gott. Komm, do wollen mer zuhauen. Also, Chefin, deine Brut is fort. Geh mir rüber. Jawohl. Alter, sie schleicht die. Ich will wieder. Ja gut, drei Herzen sin die Wege. Und kackst du wieder? Diese Kacke. Ja, was ist damit? Also dreimal hab ich schon getroffen, gell? Die gibt nur nicht auf. Ja, die. Und guck mal, bitte Zauber. Ja, den Bruder wird vernichtet. Auge rot. Kann ich aber schießen? Ja, nicht, oder? Bleib mal durch. Auge bleibt sie rot. Ist rot. Ja, nochmal Navi, war das gut? Pass auf. gedacht. Der fliegt ja die Hose. Steht die so weit, oder wo ich was verkehrt? Wie oft hab ich die schon getroffen? Hat das einer gezählt? Oh, Mann, ja, das gibt mehr. Na gut, ich hab getrunken. Schnauze voll. Ich hätt gemeint, nach drei Treffern haut die einfach weg. So, wir kriegen jetzt ein viertes Herz, jawohl. Pass auf, wir laufen jetzt. Wahrscheinlich da rein, oder?